again, floating through the silence. Afrontant la segona etapa. Tenim un company extra. Tenim un company extra, exacte, sí. Estem afrontant la segona etapa, que deu ser la reina, juntament amb la d'ahir. La d'ahir va ser totalment rècord, de rècord. Jo no havia fet mai tanta alçada, no havia fet mai tant desnivell. I havies xerrat tant, que un Déu. Vaig xerrar molt al principi, a partir de que va començar les maldades no vaig dir res més. Callat com un puta, vaig tenir un pinxasso, però va ser una etapa... No sabia ni treure la roda de davant. On vam gaudir molt de la companyia, no de tota la companyia, perquè hi ha alguns que sempre van fotent allà nyonsis. A sobre que et van canviar de I avui esperem... A sobre que et van canviar. Avui esperem tenir un dia esplèndid, 1.900 metres de desnivell positiu, 2.800 negatiu, en fi, un desastre, però bueno, per cert, ahir el Miquel, aquí el que grava la de Llonsis, va descuidar el mòbil. Preparats a punt ja. Hombre, después de todo el rollo que ha fotut el Lluís, es que Ja no podem nada más que decir, nada más. Cold skin, my body is wearing thin. My fears tell me I'll never win. My body is wearing thin. And there's darkness here. The whole world I feel. And my room I seem to drown. But I won't let them take me down. I won't let them take me down. I won't let them take me down, down, down. Bueno, no hi mira la cara. Tu que portes trac. Vinga, Kun, tira. Tira, corre. Bonjour. Bonjour. Aquí el regrupament en el pla... Mira, Jo crec que no hem d'anar allà, que roba el punt. Sí, bueno, però ja s'hi fa la foto. No, si és igual. mira el palo. Anirem per allà. 100 metres. Per allà, no? Mireu quines vistes, mireu quina neu hi ha encara a les muntanyes. allà entre mitges veu que hi ha una vista per allà. Això no té preu, eh? Tota la colla pujant, com si fossin formiguetes, una darrere l'altra.
fading away. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? ¡Uea! ¿Qué tal, Miquel? Aquí firmant una miqueta. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you José Enrique, unes paraules. Estem arribant aquí a l'ermita. Ja n'hi ha ganes, eh? I see those tears in your eyes. I feel so helpless inside. Oh, love, there's no need to hide. Just let me love you when your heart is tired. Cold hands, red eyes, packed your bags at midnight. They've been there for weeks. You don't know what about me. Roll up, Molt bé. just forget about this mess. Waiting on the sidelines, on the sidelines.
Això és la pujada des de Guils de Cerdanya cap a dalt, al pic aquest. Aquesta pujada de 5 quilòmetres i 10% de desnivell promig. Com podeu veure, el camí ara és molt planet i molt bo, però hi ha zones, com allà al davant que veieu, que es complica molt i força i que és un rampes de fins a un 14-15%.